الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха езаш хилла йолу меттигаш. Пайхамаран дукха езаш хилла йолчу меттигашах ю Макка. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира ша Маккара араваьккхинчу хенахь: «ما أطيبك», ма хаза ю-кх хьо, ма мерза ю-кх хьо, «وأحبك إلي», ма суна уггар дукха езаш ю-кх хьо. «ولولا أن قومك أخرجوني منك», хьан къоман со араваьккхина вацахьара хьох, «ما سكنت غيرك», хьо йоцучу меттехь цхьаннахь кхин Ӏийр ма вацара со. Иштта Ӏабдуллах бин Ӏади бин Хьамраъас боху: «رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى ناقته». Пайхамар гира суна шен эмкал тӀе хиъна, «واقف بالحزورة», Хьазвара олуш йолчу меттехь дӀахӀоьттина. Цо элира, Маккана тӀе вирзина: «والله إنك لخير أرض الله». Валлахи, хьо уггар Делан дика латта ма ду хьо. «وأحب أرض الله إلي». Делан латтанах уггар суна дукха дезаш дерг ма ду хьо. «والله لولا أني أخرجت منك ما خرجت». Валлахи, со кху махках араваьккхина вацахьара, аравер ма вацара со сайн махках. Пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мел чӀогӀа дукха езаш хилла Макка гойту-кх цо. Иза уггар гӀолехь йолу меттиг ю иза хӀокху хьадисан тӀетевжина. Уггар пайхамаран дукха езаш йолу меттиг ю иза. Макка гӀолехь ю Мединатал, царал еза лерина ю. Иштта пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха езаш меттигах хилла ю Мединат. Ӏайшата дуьйцу: «قدمنا المدينة وهي وبيئة». Тхо Мединате даьхкинчу хенахь чӀогӀа лазарш долуш меттиг яра иза. Абу Бакар, Билал, Ӏамир бин Фухайра. Уьш цомгуш хуьлура, дагарш хуьлура царна. Дагарш долуш байташ лийца буьйлалора уьш. Абу Бакар олура шен дагар тӀедеача: «كل امرئ مصبح في أهله، والموت أدنى من شراك نعله». ХӀора къонах шен доьзале ваьлла волу Ӏуьйренга валар герга ду-кх цунна мачара чимчаргӀал а герга ду-кх цунна валар. Иштта байташ олура Билала а, неӀалташ олура цара Шайбатна, Ӏутбатна, Умайятана. Тхан латтанах, тхайн махках а даьхна, тхо кху лазарш долуш латтана тхо даьхкийтина долу. Уьш бахьана долуш шаьш арабевлла болун дела, царна неӀалташ олура цара. Пайхамаран арзаш дора сахьабаш, жаловаться дора цара. Пайхамар элира: «اللهم حبب إلينا المدينة». Я АллахӀ, Мединат дукха еза елийта ахь тхойна. «كحبنا مكة أو أشد». Маккал а, я кхин а чӀогӀа дукха еза елийта ахь тхойна. «اللهم بارك لنا في صاعنا وفي مدنا». Я АллахӀ, тхан соӀ, церан меркаш ю иза, цу хенахь, масалан, тахана кийла иштта муха хуьлу иштта. Тхан мудд, беркат де ахь тхойна цигахь. «وصححها لنا». И Мединат тхойна маьрша е ахь. Лазар доцуш е ахь иза. «وانقل حماها إلى الجحفة». Цуьнан лазарш, цуьнан дагарш уьш ша Джухфат олучу метте дехьа даккха ахь иза. Мединате шаьш тӀедаьхкинчу хенахь боху Ӏайшата, хийцаделла хьожа йогӀуш хи хуьлура охьадогӀуш, дукха лазарш долуш. Шеко йоцуш Дала доӀанна жоп делира, пайхамар дина долу асхьабашна дукха езаелира Мединат. И лазарш дӀадевлира цига. ТӀаккха Дала беркат дира, церан кӀеззиг йолуш йолу хӀума а тӀехьа, Мединатехь Ӏийначу нахана хаа-кх боху Нававис. Цхьа кӀеззиг, масалан, мудд, вай цхьана кана олу-кх вай, цхьана вай ши куьйга хьалаьцна йолу хӀума. Кхечу нахь ца тоьуш ерг Мединатехь тоьара нахана. Пайхамар дина долчу доӀина беркатан да, цунна беркат деара Дала, цунах беркат динера. Ткъа Къуртубис боху, и беркат цхьана хенан чохь хила йиш ю, даим хила деза аьлла дац цигахь кхеташ дерг аьлла. Массо а адаман хир ду аьлла, иза а дац кхеташ дерг. Цхьана хенахь хила а хилла, Дала доӀина жоп делла, цул тӀаьхьа дӀадала йиш йолуш ду иза боху. ТӀаккха цунна дагар а, цигахь долу лазарш а Мединатера дӀадевлира. Иза Джухьфат олучу метте дехьаделира иза. Ткъа Джухьфат олучу меттехь Ӏаш берш жуьгтий бара, чӀогӀа пайхамарца, бусалба нахаца мостагӀалла лелош болу. Уьш хи маларца а тӀехь дагар хуьлура царна. Стигалахь лелаш долу олхазар а тӀехь цигахь тӀехдолучу хенахь лазар кхетара цунна. Пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и Мединат дукха езарна, ша цхьанхьа новкъа ваьлла вогӀучу хенахь хьан тӀевогӀуш и цу Мединатехь долу хӀусамаша пенош гича, أوضع راحلته, боху Анаса. Шен эмкал сиха йора цо, сихха чу кхача гӀерташ. وإن كان على دابة حركها من حبها. И цхьа кхечу хӀуманна тӀехиъна хилча, говр елахь, кхин бӀаьрз елахь, и сихха иштта лоллара цо, и Мединат дукха езара, сихха тӀекхача лууш. Цундела хӀокху хьадисехь далил ду Мединатан дозалла, и пайхамарна тӀехь дукха езаш хилар. Иштта адамна шен мохк безар, иза гойту кхо, шен махкана сагатдар, иза гойту хӀокху хьадисо. Иштта пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха езаш хиллачу меттигашах ю Ухьуд олуш йолу меттиг, Ухьуд олу лам. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла-кх: «هذا جبل يحبنا ونحبه». ХӀара лам вайна а дукха безара, хӀокху ломана вай а дукха деза аьлла. ТӀаккха эцу ломана вай а дукха деза баьлча, баккъалла а Дала и безам биллина-кх цу Ухьуде. Масала, олучо аьлча, чохь са доцуш йолу хӀуманна безам хуьлу техьа, и эмоцеш чувстваш хуьлу техьа аьлча, Дала дича хуьлу-кх. Баккъалла а иштта эцу ломанна дукха везаш хилла-кх пайхамар а, цуьнан асхьабаш а. Нававис боху: «أن أحدا يحبنا حقيقة». Баккъалла а Ухьудан вай дукха деза бохуш дерг, иза буквально иштта кхета вай. «جعل الله فيه تمييزا يحب به». Дала и Ухьуд ломехь дина-кх и, и безам белла-кх цунна. Схьакъастош иза. Кхечу ломашах схьа а къастош. Дала кху аятехь ма-аллара: «وإن منها لما يهبط من خشية الله». Цу ломашах ду Делах кхоьруш аталуш дерг. «وكما حن الجذع إلى اليابس», якъаелла йолу, масалан, дитта дакъа, пайхамар шена тӀехь хутӀбат деш хир долу. Пайхамар минбар тӀе хьалаваьлча, сахьабашна хаза а хезаш, тийжа доладелла-кх иза. «وكما سبح الحصى», тӀулгаш тасбихь дина. Муса пайхамар тӀехь бедар йолуш йолу тӀулг дӀабедда. Иштта пайхамар аьлла: «إني لأعرف حجرا بمكة كان يسلم علي». Маккахь тӀулг бевза суна, соьга салам луш хилла болу. Иштта ши дитт дӀасакъаьстина долу цхьакхайкхаш тӀедар. Иштта пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къамел дар, дӀовш тоьхна болуш болчу кога уьстагӀо. Дала ма боху: «وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم». Цхьа а хӀума ма дац Далла тасбихь деш бай. Массо а хӀуманна Дала тасбихь деш ма ду. Массо а хӀумано. Делахь а шуна ца кхета церан тасбихь. Цундела Ухьудна пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха везаш хилла, пайхамарна Ухьуд безаш хилла дукха. Иза а пайхамарна дукха езаш хилла йолчу меттигашах ю. Цу тӀехь кхачам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين.